Sakaha Patiang Sama Tiya Mi.
sa vi ti vi ra mình đi sa ca ha bát tiếng sa ma ti ye mi Sora-mere-ja-ma-ja-pa-ma-tya-ta-ha-na-ve-ra-ma-ni-sa-ka-ha-pa-tya-ng-sa-ma-ti-ya-mi. ปัญจสิกขาปะเตียนหิสาทุกังกัตวาปะมาเตนทะนิจกาลังสัมมาระเขตตะเปียงวิกาลภโจเนเวระมณีสกหาปะเตียงสัมมาติยามิ จักกีตะเวติตะวิโสกตะสนะเมลีกันทะวิเลปณะเทระณะมณณะวิภูสนัตทานาเวระมณีสกหาปะเตียงสัมมาติยามิ Sayyana-maha-sayyana-vera-mani-sakaha-pa-tyang-sa-ma-ti-ya-mi. Thank you.
sikha patia ni opao sattha sila vasen na imanh charatang imanh chati vasang sa thukang katwa pamaten na sama rakhetapeng. សិលេនសកតឹងយន្តិសតឹងឡាយបានទៅកាន់សកតិភពកប្រសសិលេនភកសម្បទាសតឹងឡាយបានបរិបោដោយភកសម្បត្តិកប្រសសិលេននិព្វតឹងយន្តិសតឹងឡាយបានទៅកាន់ទីរំលត់ទុកពលគឺប្រះនិព្វានបានកប្រសតស្មាសិលាំងវិសោធិយេប្រហែលដូច្នោះហើយគួរបាសបាសិកាកបីចម្រាស់សិលឯបរិសតកុំឲ្យមានសៅមង ដែលមកធរតនតយសៈខ្ញុំប្រំចាស់សូម លោកកំងអេងជលីនមស្ការទិដាក្រិតថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រតនៈត្រៃទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមនមស្ការចំពោះ គ្រូចាតិកាវត្តនិគ្រូទវ័នគុលតឹងគ្រូសោស្វេស្ដាំបធេរានត្រកគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ពរដែលបានអញ្ជើញមកជួបជុំគ្នានៅក្នុងសាលាដើម្បីប្រារព្ធនៅកម្មវិធីសមាទាននៅសិក្ខាបទ សាលរៀងរៀងខ្លួនចឹងសូមចម្រើនពរទាំងអស់ណាញាតិញោមពរនឹងបានអញ្ជើញមកនៅក្នុងប្រឹកនេះណាចឹងពេលវេលាគ្រាឱកាសនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនឹងបានលើកយកនៅអាវាតខ្លីៗតាក់ទងពីការរស់នៅជីវិតប្រក្រតីដែលញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទ មាននៅការសមាទានកាន់យកនៅសិក្ខាបទគឺសិលនឹងគឺជាការល្អហើយអញ្ចឹងគឺថាយើងទាំងអស់គ្នាមានសិលនឹងគឺមានដូចជាមាននៅកែវមណីនៅក្នុងដៃណាញាតិញោមមានសិលណាញាតិញោមណាសិល 5 សិល 8 សិល 10 នឹងទៅតាមទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លានៃពុទ្ធបរិស័ទយើងចឹងញាតិញោមមានឱកាសមានពេលវេលាល្អគឺយើងបានលះបង់នឹងអំពីផ្ទះឬក៏នៅក្នុងផ្ទះក៏ដោយប៉ុន្តែញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមានចេតនាការ វាបងហើយប្រព្រឹត្តទៅកាន់យកនៅសិលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមានសិលនេះឯងគឺថាមាននៅកែវមណីហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺថាសិលហ្នឹងគឺល្អនឹងកែវមណីគ្រាន់តែជាការបំភ្លឺឲ្យភ្លឺទេប៉ុន្តែញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមានរតនៈគឺសិលនេះសំខាន់បងនឹងដែលព្រះអរិយៈ ក៏ដូចជាបុគ្គលដល់ប្រសើរលោកកាន់លោកសមាទាននៅសិលនឹងឯងគឺថាសិលនឹងជាទីស្រឡាញ់ជាទីពេញចិត្តរបស់លោកតែម្ដងបងណាអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាក៏អញ្ចឹងដែរបងស្រឡាញ់សិលឲ្យដូចជាបុគ្គលដែលមានបុត្រតែមួយស្រឡាញ់សិលនឹងឲ្យខ្លាំងក្លាបង ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងមានសិលគឺថាជាការល្អកុំឲ្យយើងមានសិលជាទីបំផុតណាញាតិញោមសិលមានទីបំផុតក៏មាន
mình miên tìm một phút của miên đây. Sao miên tìm một phút chẳng mấy chứ nhỉ? Sao miên tìm một phút chẳng mấy đây? Nâng ngày miên sao để miên tìm một phút nâng cứ thà có pro tài liếp á bỏ. Rạ xa sao nâng có pro tài liếp nâng sọc chất ấy kế bỏ. Sọc chất cần lo nâng sạc hạ bọt. Anh nói chứ mô thầy dương sao lại sao lấy nhỉ? Ốt thế. Nâng sọc chất tài liếp nâng ai tài bàn liếp. Cứ thà bà bật cần lo sạc hạ bọt. Nâng ấy đạch sao lấy đạch tới mẹ nấy nhỉ? Nâng ấy phụ ấy của bán ai tài bàn liếp. Bạn thấy chúng tôi rừng nâng cứ thả vì to là dương bắt đầu bắt đánh này. Nâng ấy, bởi mình bắt đầu bắt đánh tới sọc chất bàn liếp này. Nâng, anh nâng mua thả miền sở chỉ tìm phót á, nhìn mến tìm phót tốc ấy ná. Nâng ấy, nâng, có bố thầy liếp sọc chất đánh sở, sọc chất cần lòng bóng nữ, sọc hạ bọt. Hai môi tiết, bố thầy dùa. Nâng, dù nâng miền phiếp chỉ thống á nhìn yếu. Nâng nhìn yếu chồng bàn dù xã á nhìn yếu. Chồng ấy bỏ. Nâng chân nà đây ấy. Bạn đây nâng ta chồng đấy nâng ta kê lực. Nâng ấy. Nâng ấy. Sốc chất bà bất cơ lông nâng sạc khá bọt. Aoi tại bán nâng dù. Nâng. Nâng hay nâng miền sao cho tìm phó đài. Nâng. Hãy mùi tiết, phù nhiệt. Nè. Có sốc chất và bất cần lòng nó sẽ khá bọt này. Nhiệt dàng mấy nhìn nhau mà thả chuộc chùm khá nè, thì bọn trực chụp liền ấy nâng. Kì bà bố đạm mấy nhìn nhau. Mình được sốc sáng cái thả đạm mà tối ấy. Bởi vì dường nơi cái thả đạm mà có bóng, bị cái bóng đấy. Nè này. Nâng trừ. Ok, nó nhìn nhau. Nói này, bà ở đây thế bà, ta tù bàn. Thế nhé, rủi bà ta dồn nhiệt. Nhiệt cái mò lên dân tới. Chẳng cứ thà sọc chất. Ta tù tiên nơi sổ rá. Đầm bể kìa. Đầm bể nhiệt nâng á. Chẳng sọc chất đấy kế bò. Đạch nơi sạc hạ bọt. Nâng có bà ta nhiệt. Hay môi tiết bà ta à vẽ dù vẽ nè à vẽ dù vẽ ấy cái nhìn điều đại trường ấy nâng áp bỏ nâng ấy mình ở đại đại trường ấy sao đại cỡ đại ta chẳng nghe nhìn điều à nâng mua ta sao thì tìm hot đại bỏ hay môi tiết bùa ấy bùa chỉ vật nâng ấy ở tại chỉ vật nỡ sọc chặt ấy kế bỏ và bật cần lòng nỡ sạc hạ bọt. Nâng ấy, tiếng pram nâng, bùa tay liếp, bùa tay dùa, bùa tay ấy kế, nhiệt, vẹ dù vẹ, chỉ vật, sọc chất và bật cần lòng nơi sạc hạ bọt. Nâng ấy, sự thiệp bẹp này lục, lược màu thà, chỉ sợ lấy nhìn nhớ, chỉ sợ đánh, chỉ sợ lũ, chỉ sợ bọc rũ, chỉ sợ bọc biển. Chẳng nhìn nhớ, tặng pram nâng chỉ tìm phót nâng cứ cho chỉ sợ đách, chỉ sợ thlu, chỉ sợ bà prú, chỉ sợ bà phía lại. Mình mến chỉ tì tăng đầm bây sở ma thị, đầm bây pa mô, đầm bây pa mô chạy, đầm bây bây tệ, đầm bây sọc khai ớt đấy nhìn nhớ. Đầm bây dạ tha phút, tự nhiên là tiết sở nãy cứ ớt đấy. Đầm bây mình mến nâng chỉ tì tăng nay dạ tha phu tự nhiên là tia sơn nát ở rước tai chỉ phải để phải tiếc và phải tới đầm bay lẽ bằng nơi riêng kia rước đầm bay phải nạp tiền ở miền này nói nhìn nhau chẳng nói nhìn nhau mà tiền sao năng á năng pro tài liệp pro tài nhiệt ấy năng bỏ pro tài chẳng o năng mình mến chỉ ti tăng đây sơ ma thị chỉ ti tăng non một nơi cá sọc thế năng mến chỉ ti tăng đầm bay lẽ bằng nơi riêng kia ấy thế. Chẳng nhận nhau. Nè, vô cái đau cái hai là hốt. Hai bây nhận nhau một bộ sát mà tiên sao bạp nâng cung thường không tha từ thơ ấy kế bộ. Sao mặt thạ Vipassana ấy xin ngọt của họ thế. Chẳng nhận nhau nữa. Nâng bước sơ dương đạch trông tới liệp trông tới vô trông tới ấy nâng bộ. Hai bước đạch lục liệp ấy nâng bộ.
nâng rừng ấy tiết đây thà ở dương ban tên cùi xa mà thị xa ngọc á bó miền đặc đại cả hai lốn mấy nhìn nhôm nâng ấy nhìn nhôm sáng cùi bèn phân hèn vương đặc khởi hạ sợ đạch nâng ấy miền tư xa mà thị xa ngọc tê bó chẳng á nà chẳng cô sao là thô xa cái đây là ốp xem xe nâng vì ọt chùm ra anh ta tiết đây vì bây giờ bấy nhìn nhôm vì bây giờ bấy đôi chim mà nốt đẹp đạch các ba nhìn nhôm mà đạch các ba tư mốc ruột chứ nhìn nhôm đại chướng ai còn tham miên bạc bơ miên ấy to bàn có con tay bật đại cơ ba lấy nâng ấy miên ấy chấm ran tiết nâng ót chấm ran này bỏ nâng ấy bị đôi chỉ đam thân nọt cơ bọt cơ ba rồi có thả cơ bọt nâng ấy cơ bọt nâng ấy nâng cơ bọt cỏ chỉ lòng cơ bọt nâng ấy dưỡng cơ bọt đại cỏ nhá nhìn nhôm bọt bỏ sẵn nâng đại cỏ ấy mà ai từ một bà này chẳng sợ tầm khăn á nhận nhôm bột bò sạt tăng chặt sama tiền ở bàn lò tới cùng ở pru tè liệp yu sakara vẽ vẽ chỉ vật nâng cứ thả thừa đo tìm phật sọc chặt một phật cần lóng á nhận nhôm chẳng tới cứ thả mình ai rộp hiệp sọc ngọc đầm bay pera đập tiền ba nè nâng bơm đai nâng bàn sọc ngọc mình đã phóng bỏ chẳng cả cúi sama tiền cả căn dọ sờ nâng cùng còn thà cái tâm tham biến sờ hơi nhá nhiệt nhôm đó nâng ngay chẳng sau mà nhiệt nhôm bột bò sạch nâng sờ lạnh sờ phơi sờ nâng ở bàn là ở xa ở bàn chọc chuồn bỏ nâng ngay cùng còn protein nhiệt liệp dù ấy nâng cứ thà sọc chặt đạch sờ nâng mình bén chia bật đệ bật tia bật bật tới đầm bấy rồi chạ tốc tê vận tay nhận nhôm bột bò sắt để ban rồi chạ tốc cứ nhận nhôm bột bò sắt ở đã xa sờ pram sờ lạnh sờ pram nắng ở chà tới nắng cứ thả bờ xa nhận nhôm sờ bồng bay ấy chẳng tới nắng bộ bật lõ đói cay soi chở đất bị chơi soi chở đất mà nô soi chở đất ấy chẳng to từ tiệt tới nhận nhôm miên giật thiêu của can sờ bồng bay sờ đọc ấy bằng to từ tiệt tới nắng vía can để đi chầm ran tới nhận nhôm đấy nắng ngày hay sờ đây mình miên tì bông phọt nâng dòng mấy nhận nhau vì tùy khi nha chẳng ngớ nhận nhau nâng ấy mình bên pru tài liệp thế nâng cứ thà càn sờ nâng cứ tăng chất là sao ấy lõ hấy tăng chất chọc chuồn mong nhận nhau nâng ấy ban liệp rồi có dù ấy có vì chỉ rương thò mà đá bánh tay bơ bán còn lục là tua tức bánh tay bơ mình bán còn lục mình sọc chất ấy nhận nhau mình sọc chặt bạch sờ tê sông bay tại kết đó nhìn nhau sông bay tại kết nâng cứ thà anh vừa ấy ấy đầm bay liệp đầm bay vô đầm bay nhiệt rồi cứ thà đầm bay chỉ vật tăng nữa cứ thà lộn cứ vừa đầm bay sờ lạnh sờ nâng cứ ọt cha lộn mình sọc chặt bạch cơ ló nhìn nhau nâng cứ thà sờ nâng mình mình miền tìm một phật nó cứ mình bỏ phật cần lòng mình tăng chất bỏ phật có pru tài liệp vô sạc ra nhiệt ấy nâng thế nó nhìn nhớ nâng cứ tăng chất đôi lõ nâng ấy ta ca na miền sơ lõ bò rồi sọt đây mình đạch mình lúc mình bỏ pru mình bỏ phía hay nâng cứ tha bỏ phật tới sơ mà thị nâng có lõ nhìn nhớ bây tệ ba mùi chạ nâng cứ tha rì rì nâng rồi cả thà dạ tha phu tự nhiên là tia sanh năng cứ ca khơi năng phật tới tam phật phần tái bờ sanh dương nơi miền ấy kế bỏ nơi miền là phiệp để thà bạch thấy mình lò thì phần tái bờ nhiệt nhôm phật bồ đề sát miền sập phiệp để thà mình pru tài liệp mình pru tài vô sạc ra nhiệt à vẽ dù vẽ rồi cả thà chỉ vật năng á bỏ năng cứ thà chỉ vật bờ sọc chân thà bờ slap có slap tới phần tái ấy nhìn nhiều ao tài sờ nở gớ nhìn nhiều nàng ấy đôi chi prehariya được một bộ câu khác để lục tăng chất mà tiền sờ hay người ta bờ thà chỉ vật nâng slap có slap thôi mình sọc chất đấy nhìn nhau mình sọc chất và bật cái lòng nâng sạc hà bọt đấy nàng về khai chăng á nhìn nhau tại lời nâng miền đấy nhìn nhau miền nè sọc chất bật bằng chỉ vật bật bằng nhiệt bật bằng ấy trong tới sọc chất bắt có bắt tới bên tay có mọi bắt sơ miền đấy nhìn nhau miền đó tòi dù nhìn nhùm khá có thằng
sau mà tiền sau mấy lông trái bà mình ao nhầm cái này từ tu tiền là hà tế chỉ vật nâng khứ mấy cái sập ai chẳng sọc chặt đại cái nhóm đã sau mấy mỏi một sờ pram sân mẹ nếp bỏ rồi pro tài khoái bạch bong nữ chỉ vật nàng ấy còn tại chẳng ở đây mình bật không nhận nhôm á nè bỏ nè mình bật không nhận nhôm đi rừng kha bây giờ bàn tham gia tiền sờ pram nó có lo hay còn tại bữa ta căn tầng căn thu ấy nhận nhôm bật bọt sạt đằng ta ô tham gia anh ta miền sờ chỉ tìm phốt rồi có miền sờ mình men tìm phốt chẳng ấy nhận nhôm tại miền sờ tìm phốt có pro tài chỉ vật anh đang ọt bán sọc ọt bán ngọc thì nó nhận nhôm bạn thấy bây giờ nhôm bột bột sắt thấy anh làm mà tiền sờ tụ bây giờ tháng bờ slap bắt bong chỉ vật tới của slap tới bàn tay ao té sờ nữ anh đang nhận nhôm bột bột sắt đang cái ta miền sờ đang mình miền tìm một khoản đấy là nhận nhôm bỏ chẳng cái ta bắt đấy bắt tiếp bỏ bắt tới ấy kế bỏ đập bay cả bắt sẽ chạm nơi riêng cả đập bay bẻ đập biển này chẳng nghe nhận nhôm chẳng sờ nó miên tìm một phát cỏ miên mình miên tìm một phát cỏ miên cái số tham mình miên tìm một phát chẳng mấy nè khá người ta đã xa sờ cứ mình pro tài liếp mình pro tài dúa mình pro tài vẽ giờ vẽ mình pro tài ghép bỏ mình pro tài nhiệt mình pro tài chỉ vật nó người ta mình lẹ bằng sờ này chẳng á mình bật bật cái lon nó sẽ khá bọt này đòi hỏi tôi xong bay tại cá tăng chất bật bật cái lon sẽ khá bọt có ọt này chẳng nghe nhận nhầm nữa, nằng anh nó cứ thà miền sơn mình miền tìm một phật này, bàn tay bằng miền sơn tìm một phật, ở đây nó nhận nhầm, nằng vua cái đói liệp cái đói saka rạ cái đói ai tại bán đại sơn có đại từ, ai tại bán ai kế bỏ, bàn liệp bàn vua bán nhiệt, vệ gì vậy, miền gì vậy, ở đại từ, nằng chẳng nghe nhận nhầm. Nàng ngày cái chẳng sờ nó miền chẳng cao thầm mà tiền sờ nó nhận nhôm bột bỏ sạch tật đằng tờ. Nàng ngày bởi nhận nhôm chẳng bàn sọc, chẳng bàn ngọc, chẳng bàn bày tệ ba mũi trẻ. Nàng ca rì rì miền dạ tha phụt thì nhiên là tia sản á. Nàng ngày bởi đệ bởi tia bởi bởi tờ đầm bây bởi nợ biến nhận nhôm bột bỏ sạch sờ lành sờ. Rạ xa sờ lại lò nó nhận nhôm bị đôi bàn lược mỏi thà sờ nó bị đôi dễ kế bỏ. Bị đôi chia ai kế kèo mình đi nó nhận nhớ kèo mình đi bông phư ban bông mát đã từ lớn đã từ lớn đã từ lớn khăn lớn nó ban mát bông phư mà cấm bỏ ban mà vô chứ nhận nhớ là ngày kèo mình đi á bỏ có con tay nhận nhớ một bột sạch miên sờ nên người ta lõ bỏ lõ chiến kèo mình đi từ tiền thì bữa nhận nhớ một bột sạch nó từ nghề ban đầm bay bằng ao chặt từ đầm bay bàn bèn đập biến nghĩ thấy nhìn em đó nằng bàn tay sờ lấy nhìn em bột bò sạt xa sờ pram sờ bầm bay nó chia bờ đệ bờ tia bờ bờ từ đầm bay rồi chạ tóc ai chẳng ngay nhìn em đó chẳng dừng tăng chặt xem tiền sờ lại bàn lo sờ lạnh sờ nằng ngay cùng ao toàn hà nằng tật thể nằng bò bòi kế bộ bòn ai là chẳng ai nhận nhóm là ngày chẳng dừng nè sờ lạnh sờ nè ra xa sờ nắng cọp bấy ra xa ở bàn chọc chuồn bò ruột chỉ vật dừng ruột nữ chỉ cà ruột nữ đo bờ xa ở tầm miền sờ lá việc không bị bộ cô đại ruột nữ ấy kế bò ruột nữ mùi rồi chăn năm còn tay chỉ vật nâng ọt miền sờ lột ọt sờ xa ở thế là ngày nẹt phải vì nhiều chôn ớt sao sao thế, mình men ruột nơi tuổi về nhảy ra từ lúc sao sao thế ô nè ruột nơi nâng lõo ớt thế, còn tay bộ cô để ruột nơi trâm tay mùi thế ngay nhận nhầm đấy, để xa xa lõo chọc chôn nâng lục lược mò thà từ cứ chỉ bộ cô là bắt xa á bỏ, là ngay ruột nơi nâng nàng chỉ vật đại ruột nơi miền sờ nó còn xa bỏ chẳng chẳng dừng từng ọc nia bàn sờ chỉ ti sờ lan chỉ ti bên chật còn xa hói nhìn nhôm bột bò sạch cùng ở đánh nát sờ pram có tăng chật ra sai bàn chọc chuồn tư sờ bầm bấy bầm miên hói có sai bàn chọc chuồn tư nó nhìn nhôm nàng ngày sờ đọc có lo từ tiệt nó nhìn nhôm phần đây miền sờ đọc ở tên nó nhìn nhôm nàng ngày
nghề miền đấy na bỏ chúng cá mà màu đi cá chùm bần đây chẳng đòi nhận nhôm ở sơ miền chẳng à cá ơi sơ đó chúng cá sơ đập nút trong ơi tơ đấy nhận nhôm đấy năng bị bối nhận nhôm ở sơ bàn sơ mà tiền sơ đập năng này tại tôi chật châu sai nó năng này nhận nhôm là có tăng chật sơ mà tiền sơ đập năng này tại mình bắt khom đây nhận nhôm vừa bàn vừa na tạm vừa năng đấy nhận nhôm năng ấy, bản thân ai tại sờ chọc chuồn sờ pram ở chỗ bắt sờ pram sờ bùng bay ở chỗ bắt sờ bay sờ đọc ở chỗ bắt sờ đọc chẳng tới năng ấy chẳng bản năng cho nó nhận nhầm nhé năng ấy dùng sờ lạnh sờ có bay ra xa sờ lại lo chẳng nhầm cái nào mà kiếm còn từ lượng màu bản năng ấy chẳng có sông mình chọc nơi thô nơi ở vạt bản năng có bản thân một năng mình chọc có sông bùng mai bùng mồ cụt bùng đông nơi còn cả mà hà có sờ đằng o đại ca chơi nhầm pi thò mặt tiền cái đấy mình sờ tiền cái đấy năng ốt tư đo bộ bụi nhiệt để nông sản xa rộng bọt bỏ nhận nhóm bột bỏ xa được đấy nơi có nhiệt bọc nhóm cả nạt mà phiếp đây hay xong bộ mộ bồn cơ sol tăng o bởi kê đo bộ cả nạ côn chạc cổ bóng nâng chạy chun để nhận nhóm bột bỏ xa được bỏ xa rộng bộ tăng o để bàn chơi màu xa mà tiền xa nơi nông về lìa bạc ni có đôi chìa bột bỏ xa để bàn tạm đá xa đắp nơi bật thô tạm vị trụ nâng để bàn lư đó là cơ sông ảnh mô tình nền bôn cơ sông bàn rùi chạy tục cực nìa cực bóng sông ảnh mô tình nền. Bác sĩ cực bụi tình ổ đại chi mẹ chá ý xa ra thập bật đầy xa mây đàm tiền hay nực nông bế nế cư nhật nhuông cồng vên chạy tôn rồi tăng nhật nhuông nực hàng nè bạch thú mây nhóm đó nè bò nực hàng tại yêu nè, bảy thay xây sọc bờ, sang cái đấy là xây cái đấy, cấp bông xoài bờ, là ngày bàn chụp chùm khnề, là ngày sạt tại bởi vậy bị côn chào với một máu ít pin mà xả lá đấy bờ, bởi nó sạt màu sạt mê mê đấy, là ngày chơi màu bàn rụp rụm bị chùm khnề được nòng cà phê là ven là về phải chạm khai phải chạm ở lần nó phần năm mới đây bỏ mà bắt tạm kết tử nữa là khởi nhận nhôm bột bột sạt chơi màu rụp rùm được nông ca cốt công chẳng hạn và xong năng được nông bên đấy cứ thà bàn đồ chặt còn là tiền để muốn mà phiếm làm bài bàn sầm đài thô bàn chỉ opacara được nông cả đại bột bò sạt dưỡng chỉ đặt là được nông cả vừa tiền hay cứ mình cháo lên bờ vì là bà đã đặt nền niệm buồn bờ sòng sầm đài thô tesna nàng chia vạt clay bay chầm ran đấy nhỉ chầm ran bồn của sòl bộ bồn của sòl mình là vừa tiền ná mình đấy bờ là ngày bên đời cả vừa tiền hay là xa xôi hay có chấm ran phi vấn đề off pi chấm ran phi vấn đề hay nhận nhôm miền có cả từ tour và song hay có bầm ra và song hay là gì về chạy năng off pi bầm ra và song hay còn nơi miền ca đập thua đai thua phải nhớ không chẳng bon hồ hay chả na chẳng ai bàn bột bò sạt dương tầng o đại bàn chơi màu rụp rùm bị chôm được nòng bền đi cả vừa tiền hay vừa bon bản thèm tiền đào xây cái đây chỉ là pin chất hà miên ở với cầu ông pi phải thua thế bây giờ còn phải chết để vừa tiền tại bây giờ ở chạp ở viên vây nơi con ông ca sẽ đạp nơi bật thua còn đang thật vừa dùng bệnh mẹ nữa nhở ở miền mà đây miền ca chỉ là tới ở thế chẳng nhận nhôm bột bò sạt bạn thưa sự đại lộ được nông bền ấy, sầm khán này bờ, trong ban bộ quốc bảo sầm đại tha, quân nhân chế bộ đi sáu cãi giả ra thể nắng quần nắng tâm hệ chăn tiếng cãi giả ra thắt sọc háo quân nhà sắc ui trời giàu, chẳng ai nhổm, đập bàn đấy bộ phần nắng, đập bàn đấy, nè, là ngày lượng tập phần nắng món đang tham vậy, là ngày chẳng bộ phốt bóng xâm nay thạp bà rõ nâng ạ quả bây vừa bọn nâng quả bây vừa bọn này rơi vừa bọn rơi hay quả bây miên chăn tẹn nực nông ca hai chăn tẹn nâng ca pinh chất nực nông ca bọn pinh bọn nâng ở bàn rơi tới bụi bụi ấy nhìn điểm
Rồi thả bọn này ấy cứ chỉ chú mua nấy sẽ cái đấy sọc. Chẳng hiểu. Mình ta bảo rõ ta nhôm nhôm tầng ngọt nền. Tại bộ phút bọn xong đầy nó cứ rịp rõ pháp thả dương tầng ngọt nền. Có bây phở bọn nó cua có bây phở bọn nó lại bàn rơi rơi. Chẳng hiểu. Chẳng bàn rơi rơi ấy, hiểu bọn ấy. Nè chơi màu rơi rơi phở bọn phở tiền là xa xa tôi bây giờ tịch cái đây chẳng cái đây tăng phí cô mà vây được thiệp khá nó nhìn dùng khá còn nơi ta tam mà đai tam một bộ mày nếp bỏ nâng này nơi tại miền ca phở bọn màn to màn to màu rồi hồ đọc bên ý cứ nơi ta phở tiền chẳng ạ và dương bàn phở chẳng phóng xâm đáy thật bỏ rõ nó có bây phở bọn nó có bây phở bọn là rơi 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 nâng ca phở hói mình men trâm thật phở ấy tâm hệ chan tiền nó cứ tha bình chất là không cá ấy nhỉ bình chất là không cá vừa bòn tiền chẳng ấy bờ mình bình chất màu cá đấy mày nè nè bờ mình bình chất phanh cùng lô cá đấy nó không yên thế là ngày bờ mình bình chất dương smart tiền sao cá đấy thà ở thế chẳng từ phứ sẽ cái đấy bình chất nơi không ca thoại tiền không ca đạp thô không ca chùm ra nơi sẽ cái đây lọ nó và bột bọn hôm nay là có bầy bình chất có máu thơm một cái nhớ ọt bình chất là nó bón nó sao chùm ra nó mê nó dùm á nâng ngày màu kê đem một cái nhớ nâng ngày phải cùng lúc và phải cùng cả mưa tới đi con nó thô lúc mà sao anh vòng miền đấy nhìn dùm á anh nó bà giác đó nhìn dùm nâng ngày đọc bê du du tới phương bón xa tới bên đây vì ọt chát ở trong mũi là chê mót phương sẽ đầy bên chất ọt ấy. Thôi anh cũng ọt mơ một lô phong. Nó khởi lô khá lắm, còn thòm mà anh phong. Chẳng á nhìn hiểu. Thế này thầm mạc là nế thế. À vây về phát đám chân vì cả bên chất. Và dương bên chất hỏi, phương bọn hỏi, cứ dương ọt miên tư ca tục sọc chất ấy, thế dịch vô máu thử khơi nhỏ. Miên ấy nhìn hiểu, sạ, bà lạ, ọ chan bà lạ, thế đấy. Nàng ấy họ miền say tiết mơ tới cả lãnh ti bắc sang nước ớt sạt nhận nhôm chậm bò mầm bảy trăm đồn chi gì giờ lấy nhận nhôm giờ lấy à thưa má chồng vậy ta dương bên che thật phơi tiên làm giang chắc man lộ ơi dương sầm đai thua prab nước ta giang mấy ta cùng ao ấy con thật che thật phơi tiên tay nhận nhôm tới che pin chất nước nông cai chậm ran bon của sáng nó về miền trán à miền trăm là đồn chi pê khơi đây khơi nhảy bờ lá chậm bò mộc bò chụp vào bòn đấy nhận nhôm bòn đấy bòn đấy sự bài chật bò tử bình chật nó bò hay bơ nè đợt tây kia mình lược sạ mình ấy dùng một bọc kén dùng nhôm lược vào mỏ đã khăn bọc mỏ họ tự tiêm bọc kén lốp bình chật nông cạn vừa giờ là nhiều lắm cũng am chặt tiền đó cho đó chọn thì cùng chọn thì kề mà chạm phở thế nhìn nhôm mình phở có về miền nghệ phở bên đây bây giờ bình chật hái ọt thì nhìn nhôm giờ lấy bò nàng ngày khơi cái lạnh vọt ớt sát khơi nhà ram ớt sát thì đều bọt tới pin chất tới phơi tiền ấy của pin chất nông ca chui qua khoai cột bài giáng à nàng ngày bón á lục thả bởi dương phơi rơi rơi hái dương pin chất nông con cá phơi bón nặng tiền chẳng nghe hiểu đó nàng ngày chẳng màu nắng sờ bài tăng chất ấy sờ bài phải sờ bài men sờ bài ấy nó vợ nàng sờ bài nông cá bông pin nhớ gì nhớ bông pin sẽ cái đây lọ cá na bởi dương bình chất sợ bài được không cao bằng bình được sự đầy lò hỏi và bột bằng sầm này là mấy sọc háo quần nhà sắc cúi chơi dao thế nhớ bờ bọn thằng ấy cứ thế non bây giờ ba nữa sẽ cái đây sọc vì pro thom mà chiết này bón lột sầm này tha cương chầm ra này bón từ miền lô phe tô xã mùa hạ ông pi sẩn đan anh đang bán cho mua tạ bón đấy chứ cái gì nữa chắc bây giờ màu hay nhận nhôm bình chất sợ bài chất nông cao vừa hỏi chúng ta là lô phẹ tù xạ mùa hai bọn nó với cát láng ạ thế nhé hãy sắp bài chật ọt miên tự khăn ọt miên tự crowd ọt miên tự lôm mồm mai vùng vê như ấy nó nát ấy chẳng ấy bỏ chẳng prang prai thử nó mà dương màn sọc à nâng ấy chẳng dương cua tại bông phai nó sẽ đầy sọc bỏ dương rồi có mần cua nhìn nhau mần cua ấy cua đây chẳng tự thử phơi chật ở sắp bài bông bình bọn chẳng ấy vừa rơi rơi tới đôi chị thò mày cả ba sọi chứ quát chia tha nông quật sát nè quát vừa tiền quát sập bài chết nô nông ca vừa định nhôm cha cha hay con sập bài chết á chẳng vừa tiền vừa ấy ôp bạch hạ rồi có
thưa ấy rót ngay sờ bao sờ tơ sờ ấy nưng cứ quát nơi tại thưa ấy chẳng mình trâm tại quát thưa tại luôn quát đi mấy cái quát này nón hỏi côn pro sợi bao quát nưng thưa tiền nhìn nhôm này nón ở đấy nè nè bạc cả phật sang phật quát này nón côn ấy nưng nón mà khnết thưa bỏ thưa tiền là ngay sờ ấy chẳng tơ nè hãy quát bình chân thật không sẽ cái đây chỉ là thà nông cạn phở năng tại bởi nhiệt nhung là bình chân thật luôn ấy nó ăn này nòm cồn ấy nè bỏ cồn sập thôi mình chẳng ai mà sập thôi hồi nhật ngày là ngày chẳng phở tiền ấy phở thật luôn ấy nó ăn này nó mà nó có mình lo đấy bàn tay chụp bụng mà sao nó quạt bình chân thấy quạt chỉ là thà quạt này nòm cồn tiền là ngày đòi xa cam nay đây sẽ cái đây bình chân ca chỉ là thà nông cảm bình bòn năng ạ khởi nhiệt nhung chỉ vứt được bọc quạt đằng miên tại phía bên gì vậy miên tại phía mình vùng về mình vùng vòn nộp để quạt chư tiệp đằng chết sập á nhỉ đằng mà chết bỏ quạt chọn đập thô nè quạt chọn đập thô nè chẳng tới mà gì nhỉ ok từ Adatania đi môn bộ phật tại bọn ngọc ban đi môn mau ấy bọn chặt ở bị khổ sang máu đào máu à cá bên chết đó nhìn giống xong bây giờ đây chư nữa không nơi lưa cái tiêu năng cái đáo ấy bàn tay khơi nó sang máu mà nhìn giống đang bậy tu hết bộ trăng á nhìn giống chặt chặt lắm chứ mà lọt từ để ta quạt lọt vừa bòn vừa ấy dần tới đào pe môn lột từ sau thó ta thang khơi nó sang máu bị bắt chư ở mỏng nè anh là cá bên chết đó cầm lang chặt tại quạt nó chẳng à, xong một món chẳng ngơ bên tay ngơ mày rồi bơ vơ, đây ta về trừ là hả nhiều, bên tay lột thang chẳng mà sợi sập rạ tơi, hay chẳng sập thôi, chẳng á, thay nhầm ông chẳng sập tập bát thang là sâu, hay lột có sầm tay sâu ru chẳng tơi còn sập thôi, đào dọc chặt tục đạn, bình chặt nông ca sầm, tại đòm này này bón đấy nhìn nhiều. Nghe nhé, tê và đá mình ai nơi bán ấy, mau anh chơi qua tận ai nhìn nhầm đằng ấy, chơi qua tận ai đằng ấy, đằng ót, sọt sạp ấy, nó chơi qua tận cắn, tê và lô, nè chơi máu, tê và đá nòm rốt nòm ấy máu anh chơi, tê và đá, nè chơi ở ba sọ đang tham máu ba sọ, chơi tận cắn tê và lô, có bay lẹp bong được phía trên nè, chặt hai đôi vô nữa, phía trên nè, mày. Tại quạt bông sạch thó nhỉ, mấy tê và đá mau chơi anh quạt. Quạt thấy chọc sân, chọc sân. Chầm những sạch thó ấy chẳng á, quạt bố là chọc sân, chọc sân á. Hãy đọc bình chẳng có lốt bông là sạch xê thó nhỉ. Bông phạt xê thó chẳng lẽ, bà sợ nên mình vên thay khai chung bố sạch đây sạch ấy. Sạch đây mình vên, mình thay chung bố sạch đây sạch cơ mình miến này. Chẳng có lốt, nóm khi nên môn đồ quạt với nhá nhỉ. Bạn tay con cháu này dùng mà ngung dân tư bố mình nuôi dưới phèn để ta smart đầy mà flat nóng để mình slap đó nhớ đi nhóm để ta tư mà vâng nhớ á bạn tay con lại ta khoát đấy nhớ khoát tê và đá tê còn mình khoát vào xong này nè ta chạm chọc sân nóng cứ quạt chạm sạch đập hồ sân nóng á nó bên chẳng tới có bố xong lụng môn tư vinh tư hay đó bên con cháu nơi dùng chẳng quạt đang khuôn mà phèn mà vinh máu lên vậy thì môi tê và đá nó có xua con mấy ban nòng này dung thấy bầy đáy khoát lột ọt ơi sột thối thay chọc phân chẳng lột con môn đồ vinh ta tế bầy đá miên tư khoát lột rồi ná nó ở đây tê và đá màu anh chơi anh tư căn tê và lột nó nâng ấy dừng khoát thay chọc phân chẳng đập thô phân chẳng lột môn đáy thì nhìn hiểu nó hay con pro sấy anh chưa thế đang khơi tê và đá nào phòng chẳng á hiểu không? Ta bơm chưa là hộp cà cầm rong mà giờ một phuông mà giờ mà đầm bầy bọt từ lửa ở khơi nhá nhóm là ngày bọt từ lửa ở cồn bọt từ từ chuông là rốt tê và đá đúng không? Nước nông pin đô ta mà nút mà nít khơi nhá nhóm khơi như rốt nằng nó mà dây tam thò một bọt nó lột ha khơi nè cà nó chuông là rốt tê và đá nó hãy quạt này dây bắt đai bắt đam cồn có thà mình bố có xua con thà nè ở bệ đá tất cả nó than ná con tháng bệ đá tất cả nó than tóc sát tơ
chẳng ấy nhóm chẳng ấy quật đại bà đam con ấy prang prang thưa sẽ đây là om tom toab tơ đại bà đam hỏi cơ quát slap tới nhận nhóm slap tới tất cả là nãy nhóm nọ khan than tọt sạch nàng ấy chẳng ấy nhóm đấy nàng ấy về bị sang lô lên môn tơ nàng chọn mà rường tới về bị sang lô lên môn tới bộ quật sô tham ấy bị bà sang bà đập thoát ấy bỏ ngay quật bà đập thoát ở nhóm bỏ nàng ấy chọc sân tại bộ quật bỏ thà đấy men quật còn chắc của bọn người đấy lúc mà nàng tới người ta quạt khoát nó quạt tê và đá nhìn nhóm và bọn đằng chẳng tới bởi khẩu sáng lúc xu nôm tiết thái cho bọn ba sọ nó slap tới ta quạt tất cả nàng thằng ấy tất cả nàng thằng tốt sạch này chẳng nhóm đấy nàng ngày chẳng bán và bốt bọn xùm đây thằng nẹ phượt bọn nâng á tay tới đi đi dễ nhìn nhóm đi đi được nông lột tàng pi cứ đi đi được nông lột này muối đi đi nực nông lốt khăng bọc mùi rùa ấy nhổ rùa tha ca thuê bon ca thuê lo nâng ấy bị cha rằng nạ khơi nực cam đọc bò để sọt rồi bọc lúa nọ nâng ấy chân là nâng á nâng bàn ri đi nực nông bạch cho bon đi phóng ri đi tực nông và rạ lộp phóng bộ bốt bóng sau này chân là nhổ chân dương thuê bon nó prang prai nhé này nhóm để thà sọc khâu bon nhà sau chỉ giáo nó cả thuê bon nó no mà dương ban nó sẽ gây sọc nó mẹ sọc trong tập ba chữ bon đấy nhìn nhóm giờ lấy bỏ mà phiền lượng máu rương ta để thà nhìn nhóm pin chất được không cả thuê bon nó đời thòm mày cả ba sọ chân quạt pin chất được không cả thuê bon nó cả sần xong bon là bọc quạt nó miên tập hiệp sọc đấy bỏ vậy nhé sọc ba chữ bon nó cứ thà ắt miên cái đai cả hai mô ma ấy tê là ngay nàng pro ấy bị pro quạt bị cha rồi na khơi nè sạch đây bo để sót là o bọc quạt nưng nông chỉ vật bọc quạt nưng phơi tay sạch đây là o đấy ọt bàn từ cặp sầm lấp nặc khơi cái đây cả hai mồm mày ấy mẹ nó nhổm nhìn nhổm mày cái đây cả hai mồm mày ấy bỏ à bê tiệp sập sạch rô đi cố lọp hết lọp miền ấy bỏ nè ai nẹt là tới cứ thà bột thô mà cái lô bộ mán buồn khăm ấy để cái lượng đường tiền đó nhìn nhổm à lọp lưỡi phở là ngày anh đang đòi xa ấy đòi xa sẽ đây mình bo để soi được bài dương dương ở ban bị cha là nát khơi nở cam đòi bo để soi đó nhìn được việc khơi tay rương à ấy nhìn được khơi tay rương thì mệt máu vì rương mình lò chân ấy nhổm nè anh chân hai ta cam mình thì mệt nắng chênh màu ở dương khơi sợ đầy lọp sầm lập cô lọp ấy chân tới nơi ta hồ hai chân phơi nồng phơi bạp nồng chẳng tới miền sạch đây sọc này nè tại nơi thom bị cả mà sọc quan miền này nãy nhìn nhau miền tây sạch đây bò để sọc pin chất chỉ ra làm nông cạn phơi bòn nó ấy cứ quan miền tây sập bay đi đi được nông chất bọc quan kể nhé sạch đây bò để sọc bọc quan được nông chất chẳng tới cứ thả khơi sạch đây bò để sọc lò chẳng tới miền tây sạch đây sọc ấy mà chẳng ai nhìn nhau prang prai nhé nhìn nhau nhé phơi bòn này bàn rơi rơi nhìn nhau nhé giờ lấy bò nó ai cùng nắc rồi lắc hơi nơi rương ở vậy đây chỉ rương ba bộ dưỡng cha cha hơi nhìn nhiều mẹ nếp bỏ mẹ nâng hai nơi không biết ngục mình tới bằng bài thừa bọn tới tại cha hỏi của bằng bài chỉ vật trong khói á bỏ nâng hai tiền của thừa sao của thừa giả ma thị của thừa đâm bay ấy đâm bay áo prom chất ở lò ở rì cả nà bộ bọn cha nó dương ở sân nặng khơi nhà à sẽ cái đây mình lò như đúng đó nâng hai chẳng hạn cầm đại biểu mình môn thì mất đại non mà rõ năng ấy dương pe tiêm đồng slap tới ắt thay nhôm nhìn nhôm đặc khơi nấu bon anh thay tiền cho môi đại bị khâu sang nơi vật cô lật tầng mình đang bao man chăn nằm mai tê ó thợ bon cái thân đang bao man chăn nằm mai tê chẳng ấy nhôm đó khơi nhà rương là o nó cọt bên đất nông đi lục ơi cọt rương là o tộc nông cang nông tập hơi dương ấy nhôm lọt thợ thợ cọt đấy bỏ lọt cọt đấy tại dương bên vô tư phép là na thế tại dương vô mà tốt được nông chất bao dương thập bon dương ban thờ phần mềm anh nhìn nhôm chọn cho phép nông bon nắng phần tai dương nặc lực ở vậy tại chỉ đường lò lò giờ lấy bớt giờ lấy nè cá na bị dương thờ lò rơi rơi tràn dương tới sẽ cái đây sọc nắng bia miền phiệp chỉ đặt là chanh màu bị chặt dương bị chà na khơi cầm bò để sọt bọc luôn ấy vì ở miền phiệp cái đại cái hai mô mà ấy tê chẳng bàn lục ấy sao mà tiền sao lục ấy thừa tiền đó nghe nằng sao nằng ấy ở ở dương vùng vinh tiệp cái đại pê chật sập đó nhìn nhớ giờ lấy bớt nằng ấy sao á
lo bởi nhiệt nhôm miên sao bo rồi sao tiết lo mong nâng này chẳng cứ ta ấp vùng ven tiếp bằng chân sập ấy tê tại bờ mình chẳng tới nhiệt nhôm mây vùng ven sẽ chạy dễ dãi nâng này mình đang rô bộ bột khơi như thế chẳng á về chân sập nâng này mình dùng phay là về nâng ngã bé này nhôm à này chẳng bán lục ỏi bằng phay vừa sạch đầy lo nâng bờ bàn vừa ấy vừa rơi rơi bình chất nông cả vừa tay cùng chia chia giờ lấy bờ bộ ban mau vót hay cùng chia chia bón nè chế phẩm mô bón chìm ran bón này chả nào đây mà phía ban lớn thà bón mến chăm được phơi tiền đâu mà giang nè tham tiền sờ hói tham thị hói chế phơi áp phải chay vậy nè bón sầm áp bầm ra ở nơi bộ phốt ấy chẳng tới cái lấy phải chế đây cái lấy dương ai phơi ban khớp bài giang được ngon tại bữa mình sạt tới máu nơi tình chăng nãy nhiều chế thật phơi tiền đâu mà giang nghe mẹ đấy bỏ chẳng bình chất nông ca phơi ban rơi rơi bỏ nâng đầm rơi ca bò dương cứ tha máu sơ ta chỉ lấy cát bón này cái loại này tại bờ máu nó mà dương cát bắp và nâng mình bình chất nâng co về sau bón tam đắng nó nhiều về miền ấy thì được sau chẳng nhiều nâng anh chẳng có bây phơi sực đây bình chất hay can xong bón rồi hay nó mà sực đây sọc ai nhiều chẳng từ can na tê và lô của ban ấy của ban đôi chỉ thom bị cả ba sọ chẳng nè chun dương ở ban từ rộng nó sực đây sọc lồng lục tàng pì á bỏ nhiệt nhôm trong ban xong chẳng quả bay thưa chẳng á nhiệt nhôm đó chun dương ở ban ri ri được nông bay chợ bón chun dương ở ban sóc được nông para lộ để thòm cái ba sáu từ can thọ sấn men nghe nói nhiệt nhôm ai bây dương từ ngọc nia nâng ban và hai cọt đấy ban từ can nông bỏ nghe thế na thưa bọn nông bằng mạch phong bỏ nòng một nếp sóng á mình đẹp bỏ tại nẹt kha có song trong ban tới nẹt kha có ban đôi chật ấy chuẩn cả đó nấu cho mũi côn nó côn miền bắc mình dịch đây lo dương phong thế xong về chứ nhiều tại nhiều bạn đặt phong đi lo nè bạn chơi mà thưa bon chứ miền nào cả côn cái ao máu chứ lo hay tại côn khá tiếc nên nhiều đằng ấy viêm plain trong dịch đây sọc bò dương để tới thưa chỉ vật trong khâu ao dương thưa bon nó cũng bán phong chẳng nghe nhiều nữa chẳng ấy miền đấy bỏ miền dây dây khá con tôi chật con ạ on chật đây sai đời xa chỉ vật trong cõi bọc quạt quần châm cái mà rồi hốt phần tay này trong cõi côn mình bán bằng pin sẽ đây là ở dương phong tê hay cái màu đập thoa cái màu pin bon loan thì ai côn khá tiết ớt ai mai ơ mau thế ai từ mưa côn ấy ớt bàn đằng chun prạ chun ca hay ngay xa lấy ớt bàn ở quần mà phượt bọn phong anh đang plan sẽ đây sọc dưỡng á nhìn nhớ giờ lấy phở anh đang miên côn cái hai côn đây kế côn cần lông ở trạ to nè là ngay côn mình tam lư cần lông á bằng cần lông ở trạ to để dưỡng tròn là côn khâu cần lông đó nhìn nhôm đó nè mình bàn vô trời mình bàn đăng sẽ cái đây là ô ấy chỉ vết trong cõi bò mà đai bọc năng quạt prăng châm prăng sầm lấp prăng lui prăng thơ mây cho mau kia đầm bay vô mòn châm côn tại côn nó bị trao mà xia từ tiết mẹ nếp bỏ ắt bàn nặc hơn chỉ vết trong cõi bò cùng mà đai thì anh năng ấy đại dương miền sài gòn sọc nó đại dương mình bán sòng bon bàn tay bơi nhiệt nhôm khá tiết tôi bây chỉ côn giang na cả đói tay chỉ vật bọc quạt nơi tay pu pía nơi tay sần sòng bon này bàn rơi rơi chẳng nghe nhiều mà riêng thổ bọc côn mình ai máu snap thổ ấy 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 quạt miền ca chầm ra ơn cha thật tiệt tay nghi rô nặc hơi nhỉ đại sải tim mũi của dương khóa bon phong đai chẳng nghe nhiều chưa cái dương bật tô côn tại dương nữa và bọn khuôn dương đầu tiên nó nhìn nhầm đằng ấy ồ năng này dương kết tập tổ con bàn tay chun ca dương nữa còn và bọn chùm phu khuôn ai đây hai đây bàn thang chẳng bọn nơ bị khmê ọt mơ mai ơ đá như là lấy bỏ mai ơ nơ tia mai ơ phơi dân mấy có ọt miên từ ca tầm nốc mà rong mai ơ thế đau pin chẳng cái hai tham ấy bỏ non bỏ còi máu côn cái mưa nằm rạp tam anh nói đây thầy dương khoa bón nó mai ơi nơi chỉ muốn ở trên vàng cố một trên mà ra ấy thế đau pè côn khơi nhở chạy khơi nhớ mày anh ở anh không chết thưa đau pin chẳng cái hay hay đấy đâu mẹ nó bỏ anh nói đây thầy khoa bón nè bỏ hay chẳng cái hàm ấy là đập pia cho lo và dây pia rương đấy đâu chẳng ai định nợ sọc má chê mà đài bỏ chê mà đài đêm sân đê chứ
ແຕ່ຕົນຫມົກຄະນີ້ມັນຈະມີເລື່ອງອັດສະໝາມດັງໃຫ້ປານໃດເຈດອກເປມາດາຍນັ້ນສະຫຼັບໂຕດອກເປກວດຈາສ້າຍາກູນນັ້ນເຈມາດາຍອັນນີ້ວີຈະເລື່ອງເລື່ອງໄດ້ເຈງກູກິດປໍອັນຈັ່ງມັນສະມາພິດຖ້າເລືອກມາຍັນຍົມປົດບໍສັດຖືຖືມປິ່ງສິກໄດລໍນະປໍຕິດກະໄດຊ້ານກະໄດຝ່າຍກົມກົມບໍ່ໄດກະໄດຖືອີ່ឲ្យເຈງຈໍານບອນໂຕວີບອນນັ້ນວີຊ່ວຍເຈງ mẹ nếp bố nàng ấy dương cung bật tô câu nó bị khá dương hoạt bàn thưa sạch đây lõ đây câu này còn tay bởi câu này dô lõ hỏi nó còn lật hỏi thưa sạch đây lõ môi bông bà đai nó về chùm bàn bọn đôi nìa nó nhìn nhôm nó ai nhìn nhôm nó sợ bàn thưa sạch đây lõ bàn câu nó khơi chùn đôi chùn cả chẳng hạn á bò thưa bọn thưa ấy bàn màu vọt miền nó cả bởi miền nó cả hãy cùng áo ấy chạc chía nó bọn nó nhìn nhôm nó lượt đó mà đoàn tiết có bấy thưa sạch đây pinh chất nước nông cá vừa bòn chẳng ai nhớ đó nằng bàn màu vọt hay của mầm phẳng nãy mầm phẳng bòn giờ đấy và mầm phẳng bòn nó mới là dương ọt do chất tục đại mới dương tự vừa bòn đây là tự vừa ấy xem như khó pin nằng tới vì ọt bàn chỉ bàn bòn nó ngáp còn là ngay chẳng phần nằng cho hết nhau mà kia thả nữa là cứ lòng mò máy còn chẳng lượng một đầu tiết hạ bờ vừa bòn có bay vừa bòn này bàn rơi rơi giờ đấy bỏ có bây thưa sẽ cái đây pinh chật được nông cà phơ bón nó gọi bàn lỗ sờ bay chật nhôm chơi màu bón nó ngay bỏ miền ấy thưa nằng liêng cham bò cái lái lô rồi có bắc kinh chẳng hạn cùng mọi cha mà cha hai toàn đào mao pê về liêng chơi máu pinh chật mà giờ đấy bỏ hay cùng từ mô mai bằng cà phê mình lỗ nè na ấy thưa ấy ấy bàn tay sầm khán dương chỉ mới đẹp chật đại sản giờ đấy bỏ thom mà chiết đây bón cứ pinh chật nông cà phơ thưa hãy bình chất hãy sẽ cái đây là o nâng bàn chùm ra đo nhìn nhôm hãy tại chùm ra thấy nhìn nhôm sọc hào bình nhật sạc ôi chì chào ca sân xóm bón nò mộc nơi sẽ cái đây sọc hãy sọc tàng bài chùm bón và tự khăn ông bà rạ lộ xôm ạ nằm ô tình này nâng ngay chân ca xâm đại anh thô phần năng xâm hạ bàn chì xâm hạ đây xâm hạ nhìn nhôm bột bò sắp bình bón của sọ nơi khăn ông bên đi cứ thà bánh chọc cho bàn tay môn đồng bánh chọc cơ sông bông mai bông mô bụt đông con cam hà cơ sông tầng o đại ca chơi nhầm bí thò mà tiền cái đem bí tiền đây nhìn nhóm bột bò sạch bàn thờ á ná bọn chân có ạc mạp hiếp đầm nàng ở tư đó bộ bà ca đại chân bọn nhìn nhóm bột bò sạch bò sạch bò sạch bò tầng o sông ạ nằm mô tình niên là tiền bọc con bò sạch bọn bàn mô tình niên bàn sạch đầy sọc sạch châm ràng hẹp này tiết cơ sông bông mô bôn cơ sông tầng o năng ai chạy chôn ở nhìn nhôm bột bò sát chìm chạp bón đang ngọc nè chìm chạp tiền đang ngọc nè chạp cầm ven có rồi có nhìn nhôm bột bò sát cho ruộng được dây tài chi đồn chi đang ngọc bò được nông vật này có được vốn có được tiền có sống ăn làm mồi tận đi sống bón có sao bán chìm chạy rồi chạy tốt cùng bay kêu kêu lại là sống ăn làm mồi tận đi năng ai chọc bản năng chọc